E Pempoull e weler bigi, 'vel-just, met ivez panelloù divyezhek un tamm pep lec'h war ar porzh. Strivoù bras he deus graet ar gumun evit ar brezhoneg ha diorroet eo bet ganti he rouedad skolioù divyezhek, da skouer amañ e skol Kernoa. Hag Eurochine, Labouret peus war al livioù ivez? Ya. Pal Kêr-Bempoull e tapout live daou karta ya d'ar brezhoneg. Ha setu amañ neuze ur panelloù nevez hag a vo lakaet e kreiz-kêr. Neuze e vo kevatal an div yezh memes ment, memes liv, memes skritur. Ouzhpenn kant panell vo staliet ar bloaz-mañ e Rostren ha tro-dro. Ur bazenn ouzhpenn evit krouiñ un aergelc'h divyezhek er gumun. Hentennoù e brezhoneg a zo ivez 'barzh an div skol hag er skolaj hag ober a reont berzh. E Plougastell-Daoulaz eo bet tizhet live tri karta Ya d'ar brezhoneg nevez zo. Hag o labourat emañ an ti-kêr evit kaout al live pevar. Le maire ira son éditorial en français et en breton. Holl vugale ar gumun a c'hell deskiñ brezhoneg bremañ, tout ar skolioù zo divyezhek hag ur skol Diwan a zo ivez. Plantet zo bet brezhoneg 'barzh ar vediaoueg gant levrioù evel-just ha panelloù e-leizh.